Ber lwak ma tye ka neno tara pa luo TV amoto wun ducu ma wutye man eni Daniel ki i Uganda ki i Kitgum kacel ki mego Esther Lok i pwonywa me nino matin nino dwe abiro me dwe me apar wiye aryo mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye acel dong lapenywa ki lok anywaka me nino matin tye ma kwako lok kom gemo onyo jwer. Mego apwoyo tutwal. Itye nining? Apwoyo. Mego i nino matin wamiti wan lutino waniang jwer gin ki gemo tye gin acel kece papat. Ki cak ki kenyo. Ber dan kacel ki tara pa luo an amoto wun weng an me nino ducu an mego Esther aol lok. Lapeny ma dano openyo an ni gemo ki jwer openyo kakare nen calo jami aryo ka kiwaco gemo ki jwer ento myero inge ni gemo ki jwer tye jami acel gemo nino ducu an ka acako loka acako lok ki bot lacwec me cweyo polo ki lobo ni lacwec en ma tye i lobo-ni tye en acel keken ento ocweyo kaka mapat pat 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 i mitine. Ocwer ni wan obed luo. Jo ma tye i lobo woko weng gin gilwongo ki leb ma gin gingeyo. Lubanga oketo me pwonyo dano en gemo. Gemo tye lapwony wek in igwok cik pa lacwec mucweyo polo ki lobo ma wan walwongo ni jok. Kaka mapat pat lwongo ki lebgi wan luo walwongo ni jok. Luo bene ngeyo ni jok ma piny tye en jok acel-li jok ma en tye i jok ma malo ka dok bene tye i jok ma i polo. En jok ma i polo-ni en aye bene loyo ma i yamo ki ma i ngom weng dong en ma kilwongo ni jok obedo gin ango? Jok obedo tipo. Tipo makwo ma in pe ineno kome en aye kilwongo ni Lubanga leb bunyoro Katonda leb loloka Luo obedo leb Luo lwongo ni jok Lugwar lwongo ni adro Kakwar lwongo ni ngum Cwaili lwongo ni mungu Muno lwongo ni god Mucilam lwongo ni Allah en Lubanga acel-li en obedo tipo ka dong en ocweyo kom dano ka dok ocako bedo i cwiny ngat acel acel. Luo ngeyo ni jok koma omaro taro pa luo tutwal te loko ni tam ma wun wukelo ni an amaro ki wun mutye iye kwede weng. Tara pa luo an apwoyo wun me kelo lok me tekwaro me gidwok cen an apwoyo wun tutwal. Ci amito awac botwu ni gemo obedo Lubanga aye ocweyo dano ite calle ma kun en bene dok bedo i in ma myero wan acwele wawac ni jok koma en aye loko jok koma dag ngat eni pi time marac jok koma maro ngat eni nongo timo gin maber man aye leb ma Lubanga omiyo i dog luo. Ma nyuto ni gemo tye tipo. Tipo? Jwer ki gemo tye jami acel. I kom ma tye jami acel-li, jwer Kome nen macalo tau, ducu weng en tipo. Gemo bedo i cwiny dano. Ka teke in ikwero ni jok pe obed i komi, gemo aye dong donyo i cwinyi. Teke in dong pe ingeyo ni jok tye i cwinyi, nge ni in dong itye ki gemo. Dong wun tara pa luo penyo ni peny mo matek tutwal dok bene penye onongo ber tutwal ci alego wun ni wuniang. Ni, kabedo pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. Ma nyuto ni wel dano ma tye i wi lobo-ni en aye wel jok, nyo wel Lubanga, nyo wel God. En aye tye-ni. Dong jwer bedo ka kwene mego? En aye winy. Nyo gemo bedo ka kukwene? En dong donyo i cwinyi ya. Gemo donyo, pien lacwec me acel, lacwec en aye mar. Iwinyo? Lacwec en aye tipo me mar. En bene tye Lacwec mucweyo wan, ka dok en bene tye Rwot me mar, ma en bedo i cwiny ngat acel acel. Ma nyuto ni pire tek ni kabedo pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. Ka ineno kit ma kicweyo kwede acwiny mo keken, kono acwiny dyel, kono acwiny lee, kono acwiny dano, kono pat ki ringo mukene, meno kabedo pa Lubanga. Kit acwiny ngeyo kwede, lwor ngeyo kwede. Cwiny myero obed ka cwiny ma kelo cmail, bwonyo i wangi. Ipe ki lamoneni, Imaro dano weng, ineno deyo pa jok, jami ma tye i lobo-ni weng kicweyo pi in, kicweyo pi wan, myero wanen deyo pa lwak ci okeliwa yomcwiny, ento wan odagi. Ka wan dong pe wamito neno gin macalo deyo pa Lubanga ci cwalo jok i cwinyi, tipo, cwalo gemo, cwalo gemone i cwinyi. Gemo en aye col cwiny, tipo ma kite rac-ci, tipo ma cwinye col, tipo ma dong neko dano bene gu, en aye dong kilwongo ni gemo ma bedo i cwinyi. Ma in bene iromo nongo yat-ti ineko dano, nongo gemo tye i cwinyi. Icako mone ki omeru, nongo gemo tye i cwinyi. Imon ki jirani, nongo gemo tye i cwinyi. Gin mo keken ma labwor otimo, nyeko magi o, mono gemo ma tye i cwinyi no. Dong gemo eni-ni kikwanyo nining ki i cwiny dano onyo ki ka ma gin bedo iye-ni? En gemo enoni ki jwer enoni ka dong odoko tek tutwal, ka itye ka wot i yo nen dong wangi gitye wor. Ka oneni wangi, icako gin aneki o bene, two ma bino atura. En gemo eno ma in ineno ni kicito ka ma in ineno ki tum oko, acel ikwo ki tum. Cik pa tekwaro pa Luo ocung i kom tum ki kwer. Kwer me cako ni latin kwer me gin ango ma opat dwong ata. Ma myero ocung i kom tum aye ma lwoko gin mo keken ma bino i kom lwor mo keken. Ka iromo ki gemo wacca ni an tye aromo ki gemo. Bedo calo dano dano. Ineno keni, lawoti pe neno. Meno gemo. Obino pingo? Pien cwinyi col. Ma nyuto ni ka in piri keni keni ci icito ki tum oko. But ka dong kit akomedi wan otye ni aloko lok ada boti wun tara pa lwor ma tye ka time i Uganda kany oko weng pi wan lwor eni oko ni weng-ngi cwiny dano dong opong ki cilo keken, cwiny me nyeko mono ogemo ki jwe, cwiny me kwo mono lweny gemo mo kelo. Wan weng pe dong wamare i kinwa mono gemo dong ma nyuto wapong ki gemo. Ka dong wapong ki gemo to cako bino. Kelo to anyo, to ma tye i uniform, kelo to mo ma ilwongo ni ocik toki, to ma nongo tye kwako dano weng i doggola moni, kelo to mo macalo apoya. Mono en Lubanga ocweyo wek in igwokke ki cwer cwiny ki col cwiny ki nyo myero ineno obed pe i cwinyi myero ibed i Lubanga ma nyuto ka in idiro Lubanga iketo gemo i cwinyi en dong kelo akit to ma kine dong ka i kit pa Acholi ka gineno ni to dong obino gicako lwongo lwongo wulwok cwiny woko gemo tyeko lutino wulwok cwiny woko gemo tyeko lutino kilwoko nining? Kilwoko nining? Dong in, ka gilwongo lwongo otum, ngat i ca ma lwongo lwongo cwiny wi yat, dog kaka acel acel weng winyo ni tin giyemo gemo. Kubeko weng cito wa i boda wa pa lutaka ka wan lwongo ni boda wa wa kwene wa i Munyoro i dog Bunyoro ma gilworo pa Luo. Ento ogika kenyo. Cito bene kadi wa bot lutino pa Kipii. En lok muryemo gemo pien dong tone dong obino lumuko kadi ka obedo kolera obino ni gilwongo ni to lumuko. Dong kupu lwongo eno ni en aye kilwongo ni goyo jwe. En dong iwinyo do. Ka dong kilwongo lwongo ni kiryem gemo ki cwiny dano. Dong kimoko mac ma o ma dano ocamo tum oduro cake i gang pa latum piny oduro cake i gang pa latum piny. Ka oduro ocakke keken wek aketi kacalo wan northern part of Uganda eni kare macon onongo oduro cakke i gang pa lagoro wa atyek weng ka iweko iryemo gemo cako i gang pa lagoro gin wek icak i gang pa lagoro pien ni adaa pa lagoro oa ki i polo nyiye yenge ka onywal ki rwot olum ma laye onywal ki rwot cua laco ma kilwongo ni cua en tye rwot me cobbe. Ci onongo tango i wi got ma kilwongo ni Karum pa Cwa, ma oloko ni Karumba, pe kilwongo ni Karumba, kilwongo ni Karum pa Cwa. Ci nyako-ni okati maleng ki pol, waco ni, Rwot, inena tutwal pingo? Ni atye ka neni, ibedo calo pol, ibedo calo dano. Ni an, an, itye ki dakoni ni dako pe. Ci en kit ma dong Acol ocako wore, pe dong aloko mapol, Acol ocako woro dong Rwot Cwa. Ki wode bene onywalo olum ma layeni, kicako nyinge ni olum ma were bene tye, cwala bot olum ma layeni, aye, aye, ye ai ma tera bot olum yo, wek olum nywal aye ma laye, olum onywalo aboga, otera bot olum, en odoko rwot pa rwodi, en aye ka ma jwer cako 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 iye. I kit pa Acholi bene, ma mono obino dong nongo olum ma laye dong olibere tyen Acholi wa, en dako enoni, en aye bene okelo mato put. Ka ceng okato i kom omeru, cul ki dyel nyo cul ki nyako, wek inywal latin icak nyinge en ngat muto-ni. Ci dong amito adok i lok kom gemo ni, gemo dong ka dong kicako goyone ki doggola moni, ka calo gulu pa tiko gin aye gujolo muni. Ka calo bot kabaka i Kampala, Buganda. Gin aye ojolo jo kabaka aye ojolo gin. Ma nyuto ni gang pa Rwot Acholi kany en aye gemo ocako ki iye. Kicako odongo oduru, ka kidongo oduru, lak mac ma tye bene oni kikwanyo woko weng pe dong. Mon jo guburo woko weng kekeno. Kiryeyo ki buru ma gicito i ot tung poto ceng. Kijubo ma pud lyet. Dong nongo bene caa angwen me dyewor nongo mac oto. Dano cemo caa acel me otyeno. Nongo mac dong pe myero girum mac oto woko. Kijubo wa weng kwar piny dano mon bur kekeno. Kiryemo col cwiny tin ogik oko tin. In gemo ma tye i cwinywa ni wa adagi tin. Gemo in iciti, gemo in iciti, a i gang kany, a i gang kany, wololololo, gemo ocito, wol, oduro ko weng ma goyo debe, goyo ma goyo awal, goyo ma timo gin ango, goyo, oduro keken, dok kingolo kulu. Ma nyuto ni, Nongo kiringo gidok tung kwene. Tung, neno gidok tung poto ceng, pe dok ari. Ma nyuto ni ka kikany, jo romo i acaka, i kulu. Ka lagoro ogoyo jo romo gamo cut. Bino paka calo calo pala bek kubo akuba wa dyak wa i dog bada badi. Badi bene ka omyero gikubu. Ki kany bene dok gikubu ci paka calo calo wa i adu. Ki kany dok ikobo akoba doki. Jo dong coro bene weng dok tung poto ceng. Wa lwor wa ma kica meno gicoro lwor tung kany. Coro buro ko weng. Ka dano lwoko i kulu kuca ma co mako gin gilwoko i kulu gidwogo dong gang. Odiko con kwa piny gicako piyo mac manyen ma mono waco fireworks. Mono wacito firework gitye ka ryemo gemo tugi. Wan i kany dok ikwanyo yen manyen, yen oduggu nyo opolok ka gipiyo mac lapii manyen kwo manyen tin cako gikwico i cwiny dano. En aye kilwongo ni gemo nyo jwer. Ngo kiryemo kumeno? Kiryemo kumeno pien keli wa to, to ma to mapapat ma bino i uniform ka ocito i gangi dano tumo. Ka ocito tin doggola dano tumo ci dong mono dong waco iket kore tin pe inyon gang dano pe iruk kono mac mono en aye gemo en aye gemo ci dong gemo en aye gin ma balo kwo pa dano gemo en aye ka odonyo i cwinyi kelo kiniga kelo nyeko kelo col cwiny kelo gem dano weng dong nene bene pe mit dano weng nene rac gemo bene kelo yelo i dogi ma nyuto ka iryemo gemo dano bedo adi acel en gemo mukene dok bene Kingolo laa. Acwele macon ka mone tye i kin gang mone ma pud cakke acaka-ni doggola pa ngat moni-ni kiguro kweyo i dyekal dano guro kweyo guro kweyo dano dong ngolo laa kenyo gugwe kweyo-ni in col cwiny eni tin ma wadegi wayiki o tin wadegi tin waketi o tin ngat man ngolo weng ci kiketo kweyo iketo weng cwiny cak kwo manyen cakke rom aroma ki gemo mene kit another yo mukene me ryemo to en bedo kumeno. Ka omon kumeno ma dong dok okwako doggola loo kiguro kweyo kingolo laa weng ci dong iketo kweyoni woko weng ka dong in ikelo dong moni tin kiromo neke woko bene kit ma cwiny juko ki moni eno man aye lok pa jwer ki gemo weng rom aroma en ma in ineno kome ni ma wod pe oneno kiromo ki dyel ki giko lok pa jwer. Opwoyo tutwal mego. Ki dul me tara pa Luo ma otye i kabedo mapat pat, man aye pwony ma mego miniwa i kit ma jwer o ki ki jwer obedo gin ango. Onongo wan pe wangeyo ni jwer gin ki gemo tye gin acel, ento dong tin waniang ni jwer gin ki gemo obedo gin acel ma col cwiny aye kelo. Dong bene nino matin-ni mego otito maber kit ma kiryemo kwede ka pe kiryemo timo ngo pien ka pe kiryemo kelo to ki two. Calo anyogi ki two mogo ma poto ma nongo lumuku otel tokgi ki mukene mapol. Dong man pwonyowa ni myero wangeyo ni gemo ryeme. Gemo tye calo tipo mukene nen mukene pe nen. Ka kiryemo kit ma kiryemo kwede kiwaco ni kiryemo ki lak mac wawinyo weng otyeno wa ki kwar piny weng kicako ki tung malo dok tung piny. Luwinywa ki lunen Tara pa Luo TV, man aye pwony ma oa ki bot Mego Esther Aol Lok i nino matin kun ngat ma obedo ka moderating an Daniel Ongwec. Wapwoyo winyowa.